Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak, apa kabar anak-anak semuanya? Alhamdulillah sehat ya, semoga sehat dan harus sehat, jaga kesehatan. Jangan lupa makan makanan yang bergizi dan sehat, minum air putih yang cukup, dan olahraga ya. Dijaga kesehatannya, minum vitamin, oke? Oke deh. Nah, di sini Bu Nurul mau menjelaskan atau mengenalkan kepada anak-anak tentang mesin fotokopi. Apa sih itu Bu Nurul mesin fotokopi? Nah, Bu Nurul sebelum menjelaskan akan menunjukkan bagaimana cara menggunakan mesin fotokopi. Bu Nurul tunjukkan videonya ya. Pertama kita tekan tombol on di sini, lalu akan nyala seperti ini ya. Ini adalah tombol-tombol untuk memfotokopi. Lalu kita akan coba memfotokopi KTP. Kita taruh di sini untuk difoto menggunakan cahaya mesin fotokopi. Tuh, seperti itu cahayanya tuh ya. Terus kita pilih akan pakai kertas yang mana tuh di tombol yang ini. Ibu Nurul mau pakai kertas yang ini. Oke. Nah, terus kita akan pilih mau berapa banyak kertasnya yang akan difotokopi. Nah, sudah keluar semua deh. Yeay. Fotokopi jadi. Nah, bagaimana videonya tadi? Cara menggunakan mesin fotokopi. Nah, mesin fotokopi gunanya adalah untuk mencetak hal menjadi dua. Misalnya, Bu Nurul punya gambar yang ini nih. Terus, Bu Nurul masukkan ke dalam mesin fotokopi. Akan menjadi seperti ini. Sama ya? Nah, mesin fotokopi artinya difoto di alat mesin fotokopinya. Nanti kan ada cahaya di mesin fotokopinya. Itu difoto lalu dikopi. Dikopi itu artinya digandakan atau disesuaikan, disamakan bentuknya, tulisannya, gambarnya. Jadinya seperti dua, seperti ini. Nah, itu mempermudah ayah atau mama saat bekerja di kantor untuk membuat laporan atau tugas yang banyak, yang tidak hanya membutuhkan satu, tapi banyak, atau dua, atau tiga, atau empat. Jadi, fotokopi itu mempermudah kita memperbanyak tugas-tugas kita, lembaran-lembarannya. Seperti itu. Sudah mengerti ya anak-anak ya? Oke deh, terima kasih untuk menyimak Bu Nurul hari ini. Oke deh anak-anak, tetap jaga kesehatan ya. Jangan lupa pakai masker kalau mau keluar rumah. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.